Helo, croeso I Sgrin Wyna. Enw fi ydy Bernice. Chi ddim fel arfer yn gweld fi achos fi di'r un sy'n rheoli'r camera yn to shed Wyna. Ond heddiw mae yna gyfle I ni fynd tu hwnt i'r shed a gweld be arall sy'n mynd ymlaen. So dyma ni yn y prif shed Wyna. Mae gennym ni 250 o ddefaid yn y braidd. So fyddwn ni'n disgwyl dros 350 o wyn allan ohonyn nhw. Maen nhw'n cael eu sganio a degdolig am dyn ni'n marcio nhw I fyny fesul beth sydd tu fewn iddyn nhw. Felly yr cod ydy 1 smotyn orange ydy efeilliaid, 2 smotyn oren ydy tribledi. A wedyn dros ffordd yn shed arall mae gen i'r defaid sy'n disgwyl oen sengl. Felly dyma'r genod ni sy'n disgwyl oen sengl. Rwan dyn ni wrth y meithrinfa. Ar ôl iddyn nhw wyna, mae pob defaid a'i hwyn yn dod draw I fan hyn, a mae pob teulu newydd yn cael cwpl o ddyddiau I ddod I nabod I gilydd mewn pen ar wahân. Felly ar ôl cwpl o ddyddiau yn y meithrinfa, dyn ni'n symud y defaid mewn I fan hyn, a mae pawb yn dechrau dod I arfer ffindio ei gilydd mewn dorf. Ac ar ôl cwpl o ddyddiau yn fan hyn, maen nhw allan i'r cae.